Weekend przyniósł spore opady śniegu i lawinę zdarzeń na drogach Suwalszczyzny i Podlasia. Przez dwie wolne od pracy doby doszło w całym województwie do ponad 100 kolizji, nierzadko blokujących ruch na długie godziny. Ponad połowa z nich zdarzyła się w niedzielę. Również w niedzielę doszło do 3 poważnych wypadków, w których 3 osoby zginęły, a 5 zostało rannych. Stan dróg był tragiczny, a kierujący niczym drogowcy. Zaskoczeni zimą, bo jak się okazuje, na drogach brakowało pługów i soli, a kierowcom zdrowego rozsądku i wyobraźni. W godzinach popołudniowych na krajowej 8 w miejscowości Żubryn doszło do kolizji 2 tirów. Tuż po 14 jadący manem kierowca nie zachował należytej odległości od poprzedzającego go pojazdu i najechał na jego naczepę. Ruch wahadłowy trwał kilka godzin. Bardzo trudne warunki pogodowe nie odstraszyły niektórych kierujących od alkoholu. Tylko w niedzielę podlaska policja zatrzymała 7 pijanych kierowców. Niewątpliwie w pamięci mundurowych na długo pozostanie kierowca auta, które stało na środku drogi w pobliżu Szczuczyna. Silnik samochodu był uruchomiony, a kierowca, znużony 3 promilami alkoholu w organizmie, smacznie spał. Jego życie prawdopodobnie ocalało dzięki rozsądkowi innego kierowcy, który wyłączył silnik, zabrał kluczyki i powstrzymał wyrwanego ze snu mężczyznę od ucieczki. Dodawać, że policja apeluje o ostrożność, rozwagę i trzeźwość oraz lżejszą nogę na pedale gazu, chyba nie musimy.